Hello, everybody. Welcome to our coffee chat. This is Thursday, September 3rd. Bienvenidos a todos a nuestra charla con café. Es el tercer de septiembre. Mucho gusto de verlos a todos. So today we're going to cover a couple different things. We're going to do some general school announcements, a deep dive into the learning continuity and attendance plan, and then if you have any general questions out there, we welcome questions. Ahora vamos a dar unos anuncios generales de la escuela. Vamos a hacer tener una conversación extensa sobre el plan de asistencia y continuidad de aprendizaje. Y también si tienen preguntas por ahí, por favor, manden sus preguntas. So the fall catalog sales are going to be kicking off, or a fundraiser, our annual fundraiser. So we will be sending out communications around how this is going to work this year. Obviously with COVID, there's different things that we're going to have to adapt to, but please support OSEA in the FSO group as they kick off this initiative. On Monday, we sent over a communication around the nutritional services change. Historically, during a traditional school year, we participated in the National School Lunch Program, which basically is based on a student lunch application status. So it's free, reduced, or paid, right? So that program actually got put on hold now because we were still able to continue as of Monday to provide free meals to all our students at OSEA and their siblings, as long as they're under the age of 18. This is a federal grant that we got access to be able to continue to do this until December of 2020. We'll keep you posted if that's extended. And lastly, we partner up with an organization called Second Harvest. They provide us with meals for a variety of different programs that we've done historically, but they want to continue offering this during the pandemic. And so this will overlay nicely with our plan with nutritional services, which are Mondays and Wednesdays. For Second Harvest, this is also free meals to all kids under 18. Those can be accessed here at OSEA, similar to the nutritional services plan here, on Tuesdays, Thursdays, and Fridays. So if you're interested, please join us for this. This program can either continue or freeze based on demand here at OSEA. Los temas hoy, o los anuncios, son el primero que cada año hacemos un evento o un programa para ayudar a recaudar fondos para el grupo de FSO y OSEA, proyectos en OSEA. La venta del catálogo de otoño va a empezar pronto, vamos a mandar comunicaciones sobre esta iniciativa. Por favor, nos apoyan y participen. También otro anuncio es sobre el programa de servicios nutricionales. Como saben, el lunes íbamos a empezar el programa tradicional que está basado en la clasificación de los estudiantes cuando aplican para el lonche. Pueden ser gratuitos, puede ser reducido el precio del lonche o puede ser 100% pagado, depende en su situación. Ese programa lo ponieron en pausas. El gobierno federal nos dio la oportunidad de seguir dando comidas gratis hasta el diciembre 2020 de este año. Por favor, participen en este programa. Los avisamos y el programa va a seguir después de diciembre. Y también tenemos otra colaboración con un grupo que se llama Second Harvest. Ellos nos han apoyado con diferentes iniciativas aquí en OSEA, pero van a seguir apoyándonos con dando comidas gratis a familias aquí en OSEA. Ese va a ser los días que no estamos haciendo servicio de nuestro programa aquí. Eso va a ser el martes, el jueves y el viernes. Tienen la oportunidad de venir aquí en OSEA en la misma locación que recogen sus comidas del Garden Grill, pero van a ser los días que nos servimos de OSEA. Tienen la oportunidad de seguir participando con estos programas aquí. Y vamos a mandar comunicación sobre eso. Let's dive into the learning continuity and attendance plan. We've had a chance to discuss this throughout the week, and this actually needs to be submitted to the state of California, the California Department of Education, by the end of September. The next step would be basically to do a public presentation at our school board meeting next Wednesday at 7 p.m. Information is in the bulletin around that and how to get access to that. But essentially, there was a bill that was approved, Senate Bill 98, by the governor's office here in California in June.
and we were just given the template, I believe, in August. But basically, there's several key changes to accountability requirements for this school year. And so we want to ensure that, you know, we're getting your voice and your perspective on these two topics, right? The learning continuity and what's the attendance plan look like, right? So we'll cover that today. And it must be, like I mentioned, adopted and approved by our board by the end of this month. El tema que vamos a tomar la mayoría del tiempo hoy es el plan de asistencia y continuidad de aprendizaje. El gobernador aquí en el estado de California adoptó una ley, Senado 98, y aquí ese es el plan que nosotros tenemos que asegurarnos que ponemos todas nuestras estrategias sobre accountabilidad de nosotros, asegurándonos que sus hijos sigan conteniendo con aprendizaje en estos tiempos con aprendizaje a distancia. So, este plan necesita que nos den información o su perspectiva a ustedes, los papás, y luego nosotros vamos a presentar este plan a nuestra mesa directiva este miércoles que viene a las 7 de la tarde. Y cuando revisen, y están invitados todos para que vengan y puedan hacer un comentario público en ese tiempo. So este plan tiene que estar aprobado y sometido al Estado a los fines de este mes. So just a little bit more on the background over this topic. We've had a chance to have conversations about this at previous coffee chats in different forums, especially over the last week. So we just want to ensure that, you know, this plan is up to date accordingly based on your feedback and the different pieces that continue to evolve as we build this plan out and present it to our board next week. So nosotros, un poquito más de información sobre cómo hemos llegado a este momento, ¿verdad? So hemos tenido la oportunidad de platicar con los papás en las conversaciones en esta plataforma, las charlas con café, ¿verdad? Y queríamos asegurarnos que les presentamos lo más reciente o el plan más reciente que hemos tenido sobre el plan de asistencia y continuidad de aprendizaje. Así para asegurarnos que nosotros cuando llegamos a la mesa directiva para presentar esto el miércoles que viene, tenemos lo más reciente que está basado en conversaciones con la comunidad. So, entonces, este plan, han sido partes que ya hemos compartido, que ya están, pero también hay partes que son nuevas. Entonces, partes hemos compartido con ustedes, partes van a ser partes que no han visto antes, pero todavía está en el proceso de terminarse y de confirmado. Así que vamos a compartir con ustedes. So there are a variety of topics in the plan. The ones that I'm going to just briefly share with you today are planning in-person instruction and distance learning, providing access to necessary devices and connectivity for distance learning, addressing gaps in learning, supporting students with unique needs, providing resources and supports to address mental health and social and emotional well-being, engaging students and families, and continuing to provide school meals for students. So those are all some of the requirements that need to be included in this plan. So, vamos a compartir varias cosas con ustedes, pero hoy nos vamos a enfocar en la planificando la instrucción en persona y a distancia, proporcionando acceso a los dispositivos y la conectividad necesaria para el aprendizaje y a distancia, abordando las brechas en el aprendizaje, apoyando a los alumnos con necesidades únicas, proporcionando recursos y apoyos para abordar la salud mental y el bienestar socioemocional, involucrando a los alumnos y las familias y proporcionando comidas escolares a los estudiantes. All right, so we're just going to go one by one. All right, so the first one, and I know probably the thing that's most on everybody's minds, is planning for in-person instruction and distance learning. So, la primera y la cosa que probablemente está en mente de todos ustedes es planeando para la instrucción en persona y a distancia. So right now we already are enacting our distance learning plan, right? At least in the initial weeks.
Ahorita ya estamos obviamente en nuestro plan de educación a distancia en esas primeras semanas. And so the next step is being able to offer in-person instruction. And the way that we see that happening is with a cohort model, right? Where there will be up to about 50% maximum of students in the building at any one time. Entonces, el próximo paso es la educación en persona y esto sería a base de grupos de estudiantes. Estarían agrupados y manteniendo no más de 50% de asistencia en persona a una vez. Even while we have that, we know that we will still need to accommodate some students due to medical needs or to changing conditions in our community where we could need to go back to a closed campus. So we want to make sure that we can move from that in-person to that distance learning format flexibly. Y aún estando en persona, sabemos que vamos a tener que apoyar a ciertas personas que quizás necesiten acomodaciones debido a razones médicas o otras razones. Así que queremos asegurarnos de que podamos cambiar de un modo a otro rápidamente y efectivamente. And recently, the state has also authorized schools to, if they're not ready to reopen in large groups, to bring small groups of students to school who have the highest needs. Y recientemente también han aprobado que las escuelas, si no están listas para recibir a grupos grandes de estudiantes en la escuela, han aprobado que podamos recibir a grupos pequeños de los estudiantes que estén más necesitados o que necesiten más ayuda académica. Okay. So on the next slide, I'm going to show you kind of what that looks like in kind of a sequence, and then I'll stop and take any questions or feedback, okay? Okay, en la próxima pantalla vamos a enseñarles la secuencia de lo que va a ser y después vamos a hablar sobre esto. Okay. So what you see here is more, and I apologize that this is only in English, but we'll explain it. So what you see here is kind of steps to get to that cohort model. So currently we're here in distance learning, that is 100 remote learning from home. So ahorita, discúlpenos de que está esto solamente en inglés, pero se lo explicaremos en español lo mejor que podamos. Entonces ahorita lo que ven aquí es que ahorita estamos en el primer paso, que es la aprendizaje a distancia, que es 100% a distancia, los niños aprendiendo de la casa. Okay, so over the course of the next couple of weeks, we would like to be able to bring students with the highest needs to school in small groups. So that would be groups of no more than 14 supervised in a classroom. En las próximas semanas lo que queremos tratar de hacer es empezar a traer a niños, los niños que estén más necesitados, que necesiten más ayuda, en grupos pequeños, y eso sería en grupos no más grandes de 14. This could include, for example, students who are experiencing homelessness. Eso puede incluir estudiantes que estén ahorita sin hogar. This could include some of our special education students or English learners who are finding just that they are unable to access the program with the supports that they have at home. Eso también puede incluir a niños del programa de educación especial o niños que están aprendiendo el inglés y estén experienciando de dificultad con los recursos que tienen en sus casas. Or some of our students that we're currently seeing are having high levels of absence and not participating in the program. O también algunos de los estudiantes que estamos viendo ahorita que no están asistiendo a sus clases y estamos viendo que tienen muchas faltas. This is called priority on-site support. They will not be taught by their classroom teachers, but they will be supervised by OSEA staff so that they can access the distance learning program from school. Y estos son estudiantes de prioridad para recibir apoyo
en la escuela y no van a estar siendo, no van a estar en el salón con sus maestros, pero van a estar siendo supervisados por personal de OSEA para que puedan tener acceso al programa de aprendizaje a distancia. So I expect that this phase could last until the end of trimester 1. And then at the beginning of trimester 2, which would be early November, we would start our cohort model where we could bring up to 50% of students to school on a rotating schedule. Entonces, esto duraría hasta aproximadamente el final del primer trimestre. Y empezando el segundo trimestre, que sería aproximadamente en noviembre, sería cuando podríamos empezar a hacer nuestro próximo nivel, que sería los grupos de persona de no más de 50% de nuestros estudiantes en rotaciones. Okay. So this time frame is a little more conservative than some other districts in Orange County. However, given the COVID conditions in Santa Ana, which are still in the double digits for transmission, I feel that this is an optimistic but a reasonable timeline to safely and securely be able to open with all the plans in place to have that AB cohort be successful. Este plan es un poquito más conservativo que el resto de aquí de Orange County, del condado de Orange, pero dado nuestros números de COVID en Santa Ana, es algo que nosotros estamos planeando optimísticamente que pudiera funcionar. And so that is my current thinking and recommendation in terms of moving from distance learning to getting high need students to the building, to getting all of our students back to the building, but in a cohort where they are in the building probably 2 days a week and learning from home the other days of the week. Entonces, eso es lo que está pensando ahorita la señorita Collins para poder irnos cambiando del programa de aprendizaje a distancia a nuestro programa teniendo a los estudiantes que necesitan más apoyo, finalmente llegando a una forma de tener a nuestros estudiantes aquí en grupos, pero al 50% de capacidad. I'm going to be honest, I really don't know what the timeline is to bring everybody back in the building at once, but obviously that's something we will, continue to follow, health and state guidelines on when that's going to happen. So right now that's an unknown. Y les seremos honestos, no sabemos la verdad ahorita el tiempo proyectado para poder tener a todos nuestros estudiantes de regreso aquí en la escuela al mismo tiempo. Eso va a depender de las estadísticas y de lo que nos digan del condado. So I just want to pause there and take any questions or comments for number 1. Okay, así que vamos a tomar una pausa aquí y vamos a aceptar preguntas para esta primera parte. There was just a few questions on the who with regards to bringing small groups back, but I think we got that covered. Okay. I have a question. Mm-hmm. Go ahead. Go ahead with your question, Oliver. I think it was Oliver Gomez. Or if you're having some tech issues, feel free to put it in the chat box. Si tiene una pregunta, lo puede poner en la caja de charla o ahorita tiene la oportunidad de preguntar su pregunta. Yeah, I had a question. Ms. Collins, you mentioned right at the beginning that you said there was going to be 50 students and then 50%. Was that 50 students or 50% of the kids? Thank you for that question. So when we're in the cohort phase, if we had an A and a B cohort, that would be up to 50% of our students at school on a given day.
For the priority support, we could have groups, but it will be less than 50% capacity because it will depend on the number of staffing we can have available. Those would be groups of up to 14 students with a staff member. La pregunta fue que si era 50 estudiantes en el edificio o 50% de capacidad. Entonces, lo que estamos tratando de aclarar es de que en la tercera parte de este plan, donde los niños ya están en grupos en la escuela, solamente podemos tener, nuestra máxima capacidad sería 50% de nuestros estudiantes. Eso sería ya cuando están en grupos, y eso sería que los niños están aquí tal vez 2 días por semana en rotación. Entonces, un grupo sería tal vez lunes, jueves, otro grupo sería tal vez martes y viernes. Para nuestro plan, la segunda parte, que es traer a los niños que más necesiten ayuda, lo máximo serían 14 niños con un personal de OSEA, pero eso depende de cuántos personales tengamos, cuántas personas puedan trabajar con ellos. Flora, I think you're up next. Yes, thank you, Mike. So the question that I have in regards to the hybrid model is, in case there is, infection and there are COVID cases that occur during the hybrid model, which, there's no guarantee that there won't be. What's the plan? What's the plan for OSEA in the hybrid model? Is the plan to go back to distance learning 100%, or how would that work? I don't remember the different scenarios, and I can translate my question. Mi pregunta es sobre el escenario que sobre el modelo mezclado, ¿verdad? Que cuando 50% de los estudiantes van a ingresar a OSEA, si hay infección de COVID, ¿cuál es el plan de OSEA? ¿Va a ser otra vez aprendizaje a larga distancia, o cuál es el plan? So, Ms. Collins, I don't know if you want me to answer that, but that's a tricky one because the information changes on a day-to-day basis. Even today, I learned some new things. But initially, when we presented, I think it was in June, I think we had 3 scenarios for that. We had, based on contact tracing abilities and how well those procedures and policies are, we're able to mitigate disrupting structure for humans, if you will, staff and students and parents. And so initially our vision then, and it's obviously going to change now as we've learned a lot more about this this disease, right? The initial step was, if the contact tracing procedures were implemented with fidelity and the rest of the stakeholders, staff here, are practicing those policies and procedures, and we're able to mitigate that risk, we have the potential capacity to be able to just close down a classroom, right, and not impact the rest of the school. Again, that's all based on contact tracing abilities, the fidelity of implementation for that, and just what the information we have at the time, right? Because a lot of these situations are on a one-to-one basis based on the narrative of that student and where they were exposed to as far as facilities go. If we don't have the fidelity in place, and potentially we would close down one of the buildings, right? The annex or the main campus, right? Again, there's some other challenges there because we've got siblings that are at both facilities, right? So there's some other additional challenges that we've been working through on that second phase, if you will. And then the third one, Flora, would be basically, we would potentially have a blended learning model where we have 50% of the students on site and the contact tracing abilities are not implemented with fidelity. We might have to close down the entire school and go back to 100% distance learning. There's so many different layers of complexity for each of those stages, and we're going to continue to observe those and continue to plan those. And the next 2 weeks, the next coffee chat, I think we should have some updates for you on that with some more clarity as to what those look like. Because even when we presented this in June, there were still some areas for growth there. So I hope that was able to answer your question, Flora. And Miriam, I don't know if you're up for translating or if you want me to try to do it. I can try, and you can fill in wherever I'm missing some information. Okay. So basado en lo que nos han dicho ahorita el condado, teníamos diferentes soluciones para si es que alguien se infectara de COVID, ya estando aquí en el sistema de grupos. Uno era si teníamos la capacidad
de poder, no sé cómo se dice, contact tracing. No sé si pudiéramos seguir quién fue quien se expuso, o sea, quién estuvo cercano. Si tuviéramos capacidad de seguir eso, pudiéramos tal vez cerrar solamente un salón o el lugar donde haya estado la persona infectada. Eso es si tuviéramos esa capacidad. Ahora, si no tuviéramos eso, la otra opción, podríamos hacer algo que, o sea, para mitigar los que están expuestos y cerrar ciertas partes, ya fuera cerrar un edificio, ya sea el anexo o el edificio principal, dependiendo de qué lado estuviera el estudiante que haya estado expuesto. Otra opción era en el sistema de aprendizaje mezclado, sería si no hay forma de saber quién estuvo expuesto a esas personas, quién estuvo en contacto, tendríamos que cerrar toda la escuela. Entonces es difícil decir una cosa con certitud porque lo que nos están diciendo del condado va cambiando conforme más se va aprendiendo sobre esto. Y también depende mucho de los estudiantes, de nuestro personal, de cómo, qué tanto sabemos, qué tanto estamos en contacto uno con otro. Así que sí es un poquito difícil, pero para la próxima junta ya esperamos tener un poco de más guías y más reglas sobre eso. And you can go ahead and add in. I'm sure Citas buen trabajo. You did a good job. The other challenging piece with this as well, I'm sorry to keep throwing challenges, but I guess we're, in the spirit of openness and just conversation, is, the testing, right? The testing to this point, they're getting better. It wasn't readily available. You had to have all these, go to your general practice doctor to have them screen you. So ultimately, it would have impacted our staffing here at OSEA. And so not being able to get rapid testing, timely results, things like that really truly puts a big challenge on the operations of a school, any school in the world. And so that's the other piece that I've been kind of excited to see that there's a little bit more traction. So, this kind of goes back to, being conservative with our reopening. We want to ensure that all levels of humans, your kids, yourselves as parents or staff, are not constantly being, moved back and forth with different models, right? And so we're just ensuring that we do the best we can with regards to our due diligence to ensure that we've got all the right pieces in place. So, otra cosa que, otro problema que estamos viendo al principio era la falta de exámenes, que no era tan disponible. A veces los exámenes no estaban resultando correctos, habían problemas con eso, pero ahorita conforme ha pasado el tiempo hemos visto que han mejorado los exámenes, hay más disponibilidad de los exámenes para las personas, así que eso nos ayuda para que nosotros podamos sentirnos más seguros de que cuando regresemos vamos a poder tener acceso a esas cosas más fácilmente. Okay, muchas gracias. And I think we have another question. Galaxy Note 8, I'm going to unmute you. Buenas tardes. Hola, ¿cómo está? Bien, gracias. Soy la señora Cristal, nada más que no le alcancé a poner ahí el nombre. Yo entré un poquito tarde a la reunión, no sé si ya dieron la respuesta a la pregunta que yo tengo, pero mi pregunta es, a la hora de regresar por grupos en A y B, también vamos a poder decidir nosotros los papás si queremos regresar así con nuestros hijos o van a hacer como la encuesta que habían hecho antes, que quién estaba dispuesto a que regresaran los niños así o que siguieran con el aprendizaje a distancia. Esa es la pregunta del día. So the question, Ms. Collins, I don't know if you caught it, but when we get to the point where we're ready to welcome 50% of our students back on site, either through Group A or Group B, and I know where your answer is going to be, but do the parents have an option to select a second model, if you will, right? And we've had several conversations about this. And so Señora, Ms. Collins, I don't know if you want me to answer it, but ahorita... No, I'm happy to answer that. Okay, Thank you. Go for it. I'm going to tell you right now, I have my leadership team working on this. I can't tell you right now
that we can offer all parents this option, because as a single school, what it would potentially take to reshuffle personnel, teachers to make that work could potentially just be a barrier that we can't get over. So it's something that I am putting to my teachers to work out with me. What are the possibilities for that? A large district is able to reorganize personnel in many more different ways to offer different options kind of on demand than a single school district is able to do. Entonces, la respuesta de la señorita Collins es de que ahorita el equipo de liderazgo de maestras están trabajando para resolucionar esa pregunta precisamente, porque para una escuela pequeña como nosotros, desafortunadamente no tenemos tanto personal ni tantos recursos para poder apoyar a muchas familias que quisieran tener ese plan diferente. Entonces, están trabajando en una respuesta para eso, quizás a pocas familias o quizás a ciertas personas con diferentes preocupaciones o motivos para que no puedan estar aquí presente, pero es algo que todavía no se sabe la respuesta 100% y el equipo de liderazgo va a estar trabajando para tratar de poder tener una resolución para eso. And I'll just give a little bit more perspective. And honestly, I feel like if we need to stay on this slide like for the rest of the hour, that's totally fine, because I really would be appreciative of, as much discussion on this as parents feel is needed. Y les damos las gracias por sus preguntas, y si necesitamos tomar el resto de esta hora para quedarnos en esta parte de nuestra presentación, lo podemos hacer, porque entendemos que hay muchas preguntas, hay muchas cosas que no se saben, así que estamos aquí listos para responder las preguntas que podamos responder. So I'm just going to paint a picture of the boat that my teachers are in when we open for some sort of cohort. Entonces, ahorita vamos a tratar de pintarles una pintura o tratar de explicar un poco de la situación en la que las maestras están ahorita, o lo que potencialmente van a estar para cuando estén los niños en grupos. So they're going to be responsible for planning in-person instruction for the students who are with them during the day, however long we decide that day is. Van a ser responsables de planear el día para todo el día, no importa qué tan largo sea el día, de los niños que van a estar con ellos. They're also going to have to plan the at-home learning for the students who are not at school. También van a tener que planear el día para los estudiantes que no estén en las clases o presentes en la escuela. They're also required to have live contact with the group who is not at school on that day. También tienen que tener contacto en vivo con los estudiantes que no estén presentes en el edificio, en la escuela. And they need to monitor and assess the work that's done day to day for both of those groups. Y tienen que estar obviamente revisando todo el trabajo que estén haciendo los estudiantes, tanto como los estudiantes de la escuela como los que están en la casa todos los días. Because we're a dual program, there are a lot of ways that this work could be made easier that are not available in Spanish. Y como somos un programa de educación de inglés y español, hay muchas formas en lo que esto se podría hacer un poco más fácil para otros, pero para nosotros es un poco más difícil. So for example, some districts are able to offer that full distance option because they can literally purchase online courses for all grades in English. Entonces, por ejemplo, un distrito más grande, ellos pueden comprar el equipo, el material, para aquellos que decidan quedarse en casa completamente. So that's why I need to hear from them, right? Because I could tell them, here's how it's going to work, but I can't live it the way that they're going to live it. So it really needs to be a shared decision that we're coming to together that will serve our students
and that is feasible for them to actually enact, so that the students will be successful and you can be successful in whatever role that you can play. We know we don't want you to feel like you're homeschooling your children and you are teaching your children, but also be aware that if we get to that cohort stage, students will still be learning from home 2 to 3 days a week without as much support from their teachers. Entonces, por eso es muy importante que las maestras me dejen saber a mí o le dejen saber a la maestra Collins qué es lo que ellos sienten que va a funcionar mejor, qué es lo que ellos pueden hacer, su capacidad, porque les estamos pidiendo mucho y ellas tienen que ver o ellos tienen que ver qué va a ser algo que los va a ayudar a ellos, que va a hacer que ellos puedan sobresalir tanto como maestras, los estudiantes como estudiantes, y ustedes como padres sabemos que no quieren sentirse que están educando a sus niños en casa como maestros. Yo sé que no se quieren sentir como maestros en casa, pero sin embargo, si llegamos a ese punto de estar en grupos, necesitamos asegurarnos que sí van a poder sobresalir todos los estudiantes, y de todas formas van a estar estudiando o aprendiendo en casa de 2 a 3 días. Así que sí va a haber tiempo que van a estar en casa, serían 2 días probablemente aquí en la escuela. Sorry, I don't know if I missed some stuff on there. No, I think so. I think it's challenging not only for us as the academic staff to kind of come up with what this will look like, but I think it's also going to continue to be challenging for parents. So I'm trying to constantly look at it from both perspectives, and there's just still a lot of work to do. So that's why I can't come before you and say I know exactly how it's going to work, and yes, I can offer you what you want and give everybody what they want. Entonces, como sabemos que es difícil tanto como para nosotros como educadores, sabemos que es difícil para ustedes como padres también, lo entendemos. Entonces, por eso está tratando ella de verlo de los dos lados, pero no puede venir y decirles que sí o que no, sin primero comunicarse, hablar con las maestras y tratar de tener un plan que vaya a ayudar a todos. And I frankly think that's why some districts already have come out and just said they're going to be distance learning for the first half of the year, because frankly, it punts the complexity of trying to solve this problem. Y por eso, francamente, hay algunos distritos que han dicho desde ahorita que van a hacer toda la primera mitad del año completamente a distancia, porque eso resuelve, o sea, quita la pregunta o el problema de tratar de averiguar cómo acomodar a diferentes personas, cómo hacer diferentes planes. Es más fácil decir solo a distancia, y de la forma que tratamos de hacerlo nosotros, estamos tratando de ayudar a todas las personas. Mm-hmm. Ms. Collins, do you want to take any last questions on this slide? Absolutely. If there are more questions that help, kind of push my thinking, Okay. I would love to hear them. Si tienen preguntas por ahí sobre este tema, por favor, ahorita es la oportunidad, porque le está ayudando a la directora Collins con la planificación sobre este tema. I have a quick question. I'm Natalie. I'm just wondering, have you guys kind of felt the waters on how teachers feel about coming and doing instruction in class? La pregunta es que si hemos comunicado o ver cómo se sienten las maestras de regresar a dar instrucción en persona aquí en la escuela. Yes, so we did survey teachers just as we did parents earlier, about what they felt was the safest for returning to school. And that was back in July. And most teachers, although some of them would have preferred coming back to the building, also recognized that the safest way to start the school year would be working remotely.
Y la respuesta es de que a las maestras también se les hizo una encuesta, igual que a los padres, para ver qué preferían ellas, qué sentían ellos que era más seguro. Y la mayoría respondió que aunque obviamente quisieran poder estar aquí en la escuela con los niños, sentían que era mejor, más seguro empezar a distancia. Mhm. And I think there, as soon as the Santa Ana numbers are more in line with what was the kind of like original metrics for allowing students to return to school, instead of being so much higher than other areas in the county. In other words, when we're not really a hotspot here any longer, then I think that that's the time where staff will recognize that it is time to reopen. And so that's why, kind of in my mind, like my optimistic timeline is, okay, let's look towards the second semester. It makes a natural transition, right, to change from one phase to another. But then again, if we were still statistically in a hotspot type of situation, then it's still really not a firm return. Entonces, viendo las estadísticas aquí en Santana, desafortunadamente estamos considerados como un lugar donde hay muchos casos todavía. Entonces, si la situación fuera un poco diferente, sería más fácil regresar más pronto, pero ya conforme los números vayan bajando y ya no seamos considerados un lugar de alto contagio, podemos ya ver y sentirnos más seguros regresando. Y en cierta forma, por eso pensamos que ya el segundo semestre o trimestre ya sería más seguro para regresar. Does that answer your question? Yeah, it does. I also have, I joined a little late, so I'm sorry if I make you repeat yourself, but I have a kindergartner that, he probably won't stay a full day with the mask on. So that's one of my concerns. My second concern would be, how do you keep the kids distanced? I mean, they see a playground, they're going to run to the playground and try to play with each other. They haven't seen people in so long. So for them, it's going to be kind of a free-for-all. Absolutely. Oh, yeah. And that I appreciate. Did you want to translate the question? I apologize, Miriam. Yeah, it's okay. I'm sorry. Let me translate that really quick before I forget. Disculpe, la pregunta fue que tiene un estudiante que está en kinder y la pregunta es cómo se va a mantener a los niños separados, especialmente los más chiquitos, si ven un lugar para jugar y van a querer correr hacia él y van a ver a otros niños después de tanto tiempo de no ver a otros niños y van a querer jugar. Y también mencionó que la máscara es difícil para los niños más pequeños que quieran ponérsela y mantenérsela puesta por muchas horas. Así que la pregunta es cómo vamos a hacer eso, cómo vamos a ayudarles a los niños a que puedan mantenerse con su máscara o mantener la distancia uno a otro. It's going to be a challenge for sure. I think one of the benefits, if there is one, I don't straight up say that there's a benefit to our community still being a hotspot for COVID, but the need to be more conservative in bringing students back to school does allow us to see, how other schools that are able to reopen on a faster timeline, some of the ways that they're being successful with that. And then the other piece is that if we start with a smaller percentage of students who are here for priority supervision, that gives us an opportunity also to kind of dip our feet into making sure that we can positively manage those restrictions for students so that they're able to be successful operating at school in a socially distant way. So we do have kind of a couple of built-in ways to gauge and practice before we go into a much larger return to school. Nuestra respuesta a esa pregunta es de que sí va a ser difícil, obviamente con los chiquitos, de tratar de mantenerlos separados y todo, pero por eso en cierta forma, si hay algo positivo en nuestra situación que estamos,
es de que vamos a poder ver cómo otras escuelas y otros distritos que están abriendo ya más pronto, cómo lo hacen ellos, cuál es su experiencia, qué funciona y qué no funciona. Así cuando nosotros ya estemos listos para la reapertura, ya podemos tener experiencia de otras personas, de otras escuelas y ver qué funcionó para ellos. También haciendo el regreso a clases de los estudiantes de prioridad en grupos pequeños, también nos va a ayudar para poder ver cómo, o sea, ver los problemas que vemos en ellos o las cosas que nos preocupan y arreglarlas para cuando ya hay más niños. O con los grupos más pequeños, así nos da un poco de más experiencia para ver qué funciona y qué no funciona. Mhm. The only other question I had on the chat, Ms. Collins, was about if we considered staying distance learning for the rest of the first half of the school year. And I said, we're considering everything. Yeah, I'm not gonna lie, that would be the easiest thing to come out and say. It's not anything I want to say. I think it would, you know, it just takes the wind out of you, you know, to say that and to take that approach. I would rather be more optimistic. Mm-hmm. You know, but if we are hearing from our community members as well that an even more conservative of approach is what at least a critical mass of our community also favors, I have no problem with that. I'm really just trying to recognize, you know, that we do want to bring our kids back to school and have them have that opportunity to see their friends, learn in person, not be attached to their screens all day. Yeah, so it's not off the table. It's something I'm wary of going, you know, straight to, but it's definitely something, you know, that we talk about. La pregunta fue que si habíamos considerado permanecer en aprendizaje a distancia hasta el fin de este año, tan siquiera. Y la respuesta es que obviamente eso sería lo más fácil decir. Sería mucho más fácil para nosotros mantenernos en este formato, pero también es difícil decir eso porque queremos que los niños puedan aprender en persona, no tengan que estar sentados frente a una pantalla pequeña todo el día. Sabemos que eso es difícil para ellos también. Y también queremos que ellos puedan socializarse con sus amigos, pero también estamos abiertos a cualquier cosa. Entonces, nada está fuera de la mesa. Estamos abiertos a cualquier opción. Si la mayoría de nuestra comunidad siente que sea eso más seguro, siente que permanecer en aprendizaje a distancia sería lo mejor, entonces eso también es una opción. Depende de toda la comunidad. Mm-hmm. I got another private question. This is a great question because we talked about it this week. So the question is, will we do another parent survey to kind of gauge where everyone's at this point? And yes, we're considering reaching out again to kind of see where our base is at. Había otra pregunta privada que recibí en la caja de charlas sobre si nosotros, la escuela, vamos a mandar otra encuesta para preguntarles dónde están las familias ahorita con su pensamiento sobre esto. So, sí, tenemos planes de hacer eso otra vez. La última vez nos fue bien con las respuestas. I think there's one more in the chat. Let me read it real quick. You want me to read the comment? Yes, please. Okay, so one of the comments on the chat, un comentario en la caja de charla es: creo sería mejor por la salud de nuestros niños mantenerse el resto del año en casa. Es muy importante estar en su escuela, pero mi familia y yo así lo vemos, seguir en casa. So the comment was just that this family feels it would be best for the health and well-being of our kids to remain at home, at least for the rest of this year. Even though it's very important to be in school, their family feels it would be best to remain at home. Yeah.
And she thanks us for listening and taking everyone into consideration. Nos está dando las gracias por escuchar y tomarlos en cuenta. Y gracias de parte de nosotros también por estar aquí presentes y participar en esto. So thank you guys as well. Thank you parents and families for being here and being present and participating in this. It's very important. Yeah, I agreed. Estoy de acuerdo. 100%. 100%. Okay. Okay, so Mike, before we move on, I guess I would just in kind of summary say, regardless of whether it's trimester 2, whether it's January, whatever, I think that inserting this additional step in the phase of reopening, instead of just going right from distance to 50% on campus, being able to serve small groups of students of the highest need, to me just makes sense as an overall plan. And so I would just ask parents then to just, kind of at the end of this presentation, just think on this in terms of just a series of steps that we would take to get to full in-person without restrictions, regardless of the timeline. So I don't think that the timeline changes the overall concept of the steps that we're taking to get back to normal, right? En resumen de esta parte de nuestra presentación hoy, la directora Collins quiere que tomen en cuenta o que piensen en este paso de tener en la escuela a los grupos pequeños de estudiantes que estén más necesitados, que necesiten más ayuda. Ella siente que este es un paso muy importante para nuestra reapertura, después para tener a los estudiantes aquí a 50% capacidad, porque sería una buena forma, un buen paso para medir cómo están cambiando las cosas, cómo van a responder los niños estando aquí también. Así que ella les pide que piensen sobre esto, lo hablen con sus familias y estén abiertos a que esto sería quizás un buen paso a tomar, a seguir. Mm-hmm. All right, so we've got about, what time is it? A little bit less than a half an hour. I like I said before, I'm glad we stayed as long as we needed on this, and I thank you again for your input. I can go back to, let's see, kind of all the topics and see if there's any particular topics that you would like to make sure that I do today in case we don't get through all the slides. We can always post the slides and have a part 2 if there are more questions on any particular topics. Entonces, podemos regresar ahorita para discutir todos los pasos de este plan y así quizás ver cuáles son en los que hayan más preguntas, o podemos poner esta presentación también en nuestra página de web para que ustedes lo puedan ver y nos pueden mandar preguntas después. So are we taking questions now on any of these steps? I just want to gauge if there's any other, I mean, I think number 1 was probably the one the parents had the most questions about. If there's something else that's kind of a hot topic to make sure that I dwell on. Otherwise, I can just kind of do a quick overview and then save time for questions at the end. Okay, entonces si hay algún otro paso de este plan que quizás ustedes tengan más preguntas, si quieren hablar sobre eso específicamente, o si están de acuerdo, podemos seguir con el resto de la presentación y hacer lo más que podamos hacer en el resto de los 26 minutos que nos quedan. I got one question privately. Una pregunta: si los estudiantes requieren tutoría para poder realizar sus tareas, ¿los podemos obtener en OSEA? So to translate, a question that popped up privately was if students require tutoring to be able to carry out their tasks or homework assignments, can we get additional support at OSEA, or what that would look like? Something similar to this came up yesterday, Ms. Collins. I'm sure you can kind of piggyback on that one. Yeah, so I think I could address that when we get to one of the to slide number 3, actually. Okay. Yeah. Valentina, ahorita le respondemos a su pregunta en un momento. Okay, so I'll just do a quick walkthrough. Feel free to put questions in the chat, but just maybe to be able to get through the topics quickly, I'll take those questions at the end. Entonces ahorita vamos a resumir con la presentación.
Si tienen preguntas, pónganla en la caja de charla y para tratar de pasar por toda la presentación, vamos a tomar las preguntas hasta el final. So the second topic that is required for us to have a plan for is to make sure that we have devices and connectivity for all students for distance learning. So we recognized early at the end of, or early in the summer at the end of last year that we were going to need to make the investment in purchasing devices so that we had a 1-to-1 device ratio and also to purchase those hotspots. And so we've done that. And also we are trying to make sure that we're providing support through our helpline, which parents have access to 5 days a week, so that they can get call-in support in Spanish and English. Okay. El segundo paso de nuestro plan era asegurarnos de que todos tuvieran acceso a los dispositivos y la conectividad necesarios para el aprendizaje a distancia. Al final del año pasado hicimos una encuesta y vimos que había una necesidad de tecnología y de internet, o sea, de los hotspots que proveen el internet para las familias. Entonces, invertimos en eso y ahorita estamos a que todos los estudiantes tienen un dispositivo en casa para poder estarse conectando a las clases que estamos dando. Y también tenemos una línea de ayuda tecnológica accesible los 5 días a la semana, donde las familias pueden estar llamando o enviar correo electrónico para solicitar ayuda. All right. The third topic here is that all districts are required in their plan to talk about how they will address gaps in learning or learning loss that occurred because of how we had to end our year in sort of an emergency phase. So, la tercera parte del plan fue de que todas las escuelas tenían que tener un plan y hablar de cómo iban a abordar las brechas en el aprendizaje, o sea, la pérdida de aprendizaje que hay durante el verano y que hubo también al final del año pasado. So at our school, we already use what's called, I have this like weird red flashy thing happening, but we have what's called a response to intervention program, which is based on this triangle model. So en nuestra escuela ya teníamos esta pirámide aquí, este triángulo de que le llamamos nuestra respuesta a, can you repeat that? Response to intervention. Nuestra respuesta a intervención, perdón. Mm-hmm. And so the triangle represents 3 levels of support for students. So the biggest part of the triangle down here is called Tier 1, and that's what all students are receiving. So it's a strong core instruction. All of our students are going to be learning grade level content right now. So we're not going back and teaching last year's content. All the students are coming into school and getting their current grade level content in Tier 1. Okay, entonces todos nuestros estudiantes están al nivel 1, que es el más grande. En este nivel es la instrucción básica sólida. Todos están aprendiendo a su nivel. Entonces no regresamos para repasar lo del año pasado. Están ahorita al nivel que están académicamente. So in Tier 1, that could include small groups that help support students with their learning. That's one of the most important things we can do during distance learning is have those small group teaching moments. There need to be a variety of ways for students to show what they know. So that's one of the reasons like why we have Seesaw, because there's lots of different types of assignment activities that students can do to show their knowledge. Entonces, en ese primer nivel, una de las cosas que hay son grupos pequeños, que es una de las mejores formas que los niños pueden repasar lo que están aprendiendo y recibir ayuda de esa forma. Y también tenemos que proveer maneras en que puedan demostrar lo que están aprendiendo. Y por eso tenemos el programa de CISA, porque ahí hay muchos trabajos que pueden hacer para demostrarnos que están aprendiendo. Okay. Students might need a little extra help from their teachers in this tier, but the goal is that all of the things that we're doing for our core instruction support, about 80% or so of our students being successful.
So, quizás necesiten más ayuda de los maestros en este nivel, pero el 80% de los estudiantes van a estar bien recibiendo la ayuda en este nivel. So tier 2 is about that other maybe 15% or so of students who are going to need some additional intervention to help them catch up, to help address a gap in learning. So, el nivel 2 sería quizás el otro 15% de estudiantes que van a necesitar un poquito de más ayuda a intervención para poder estar aprendiendo al mismo nivel. So this might be help from the classroom teacher during a consult time or during that small group time. So, eso puede ser un poco de más ayuda del maestro durante el tiempo de grupo pequeño, o puede ser durante el tiempo de consulta con los maestros. It might be some students who are referred to our ACES staff for additional support. Puede ser también algunos de los estudiantes que están siendo referidos a nuestro personal que está trabajando con los estudiantes ACES, que son referidos por el personal, por los And maestros. so that support is now happening during the day. Y ese apoyo ahorita está pasando durante el día. Or it might be that they are going to be starting at the end of the month. So starting like around week of September 21st. They might be, parents might be contacted and to have their students participate in an after-school intervention group. O empezando la semana del 21 de septiembre, pueden ser algunos estudiantes que van a ser contactados para que sus hijos estén participando en otro grupo después de escuela, donde van a recibir más intervención. And so you have classroom teachers or math and literacy intervention team teachers or our ACES staff providing these interventions to students who need, in addition to tier 1, they need some additional supports. Entonces, a los estudiantes de ese nivel 2 van a estar trabajando ya sea con el grupo de matemáticas, el grupo de literatura o el grupo de personal de ACES, que van a estar proveyendo más ayuda de lo que están recibiendo los niños en el nivel 1. Okay. And then we might have a small percentage of students, maybe 5 or 10% of our students who have such a large gap that they might need even more, either one-on-one or maybe two-on-one small group support. And this would be provided by one of our content specialists. So that might be Maestra Carrera or Maestra Kubasek for literacy or math. They're getting the most intensive support by the highest trained staff. Entonces, en el nivel 3 va a ser ya de 5 a 10%, un porcentaje más pequeño de estudiantes que necesitan más ayuda aún. Y esos niños van a estar trabajando con nuestros profesionales, los más educados, los más profesionales que pueden proveer más ayuda, ya sea la maestra, la señorita Carrera, la señorita Kubasek, y ese sería al nivel 3, esos estudiantes que necesitan mucha más ayuda. So right now, one of our biggest jobs right now is getting to know our students and getting to know if there are gaps in their learning by just what's happening during daily lessons, but also some other assessments that we're doing. Entonces ahorita lo más importante es nuestro trabajo mayor ahorita es conocer a nuestros estudiantes, aprender cuáles son sus necesidades para ver quién necesita qué ayuda. So that within a few more weeks, we should be able to have these groupings of students organized, and parents will be able to know if they will be participating in interventions beyond the tier 1. Para que dentro de unas semanas podamos dejarles saber a ustedes, los padres, si sus hijos van a estar trabajando con algún otro personal para ayudarle con la intervención. We had 2 questions, if you don't mind. Mm-hmm. The first one is, and it was in Spanish, how do parents know when their kids would fit one of these categories, right? Especially at the beginning of the school year, right? What are the metrics, high level? And then the second question, just to kind of plant the seed now, is when a student is absent from class and the class is being recorded or that segment, when can students get access to that and how?
So quick response. So we will share with parents when we've closed kind of the period of formal and informal assessment, so that we're doing this based on that data and not just kind of guessing, right, who needs that tier 2 or tier 3 support. So our goal for that is to be hopefully informing and starting with that the week of September 21st. I'm sorry, I missed some of that, Mike, if you don't mind helping me with that translation. Ms. Collins, do you mind repeating it one more time? I'm sorry, I missed it too, because Sure. we got another question in the chat for you. Yeah, I was reading some of these questions. I'm sorry about that. That's okay. Sorry, I don't have to remember what the question was. So the question, how would parents know? So yeah. Within the I'm trying to think what day is today. Today is the 3rd. So we're aiming for hopefully having those tiers organized, the tier 2 and tier 3 organized, parents contacted and met with, so that they're on board with an intervention plan for their child around September 21st. Ok, entonces estamos planeando que los grupos estén organizados en las próximas semanas para que los padres puedan ser contactados para la semana del 21 de septiembre. Okay, gracias. And then the recording piece, Ms. Collins, and then the other question is the other way around. If the parent feels like the student isn't being challenged enough and they're feeling a bit bored now, what can those parents do that have students that are able to stay, or keep up with the curriculum, if you will? La pregunta fue que qué tal, qué pasa con los niños que ahorita no se están sintiendo que tienen mucho reto en la escuela, o sea, que se sienten un poco aburridos y quizás sienten que está un poco fácil. The first question related to the recordings, Ms. Bennett G had prepared a way for each team to easily provide the links to the recordings to parents, particularly for youngers, and to access, and for parents and students. So if you are not finding that, you could please ask your teacher, but feel free, Mike, if you want to put my email in the chat box, you're welcome to do that too. Feel free to let me know what grade level and I can circle back to them. Sure, it's in the chat box already, but I'll put it in again. Mm-hmm. And then I have one more question too, as soon as you finish up the second question you just got. So the sorry. La primera pregunta que, de hecho no la traducí. La primera pregunta fue ¿qué tal de las grabaciones de las clases de los estudiantes? ¿Cómo pueden tener acceso los estudiantes para poder ver una lección si quieren repasar? Entonces la respuesta era pueden contactar ya sea a la directora Collins o a la maestra Bennett G. Deberían de poder tener acceso a eso ya, pero si no pueden encontrar esas grabaciones, pueden contactar a la directora o a Ms. Bennett G y ella les puede dar acceso a eso. And then you can go ahead with the other question. I'm sorry. Okay. I believe the other question was about challenge. For a concern like that, the first step really is your child's teacher. The first thing I would want you and the teacher to confirm is whether boredom is setting in after a full effort and showing that the material really is not at the appropriate level of challenge. Sometimes we have what appears to be boredom and work is being completed that is not meeting standards. So the first thing we want to make sure is that students are completing work at the appropriate level of proficiency before then being directed to extension material. Y en respuesta a la pregunta sobre los niños que quizás se están aburriendo o sienten que no, que se les hace un poco fácil, la directora sugiere hablar primero con la maestra y ver cómo le está yendo al niño o a la niña en su clase, si están completando su trabajo al 100%, si lo están haciendo correctamente, porque en algunos casos están aburridos los niños, pero no están completando su trabajo o no lo están haciendo correctamente. Entonces es importante comunicarse con los maestros para ver la calidad del trabajo y si lo están haciendo bien o no antes de pedir más trabajo para los estudiantes. Yeah, I actually think one benefit of integrating many more technology platforms is there should be lots of avenues to extend challenges for students, but we just want to make sure that before we put them on that path, that they are
completing their coursework to the best of their ability. Y eso es una de los beneficios de la tecnología y de nuestro aprendizaje ahorita, es de que hay muchas formas para darles más trabajo a los niños. Se les puede dar más trabajo, pero por eso es importante primero comunicarse con la maestra para asegurarse que eso es lo que necesitan. And this last question is more of a comment, I think, Ms. Collins. So Isabel has, I think, 2 kids that go here to SEA, and sometimes they have internet issues and they get kicked out of the Zoom class and they try to log back in and they're in the waiting room. The teacher doesn't notice that. And it's just, it's a new systems and procedures that we need to all follow, right? And so obviously you're doing a great job of communicating with the teachers about some of this feedback. Yeah, that's a tricky one. I totally understand. I know that there, it's actually ironic, right? We don't really usually want teachers to be like attending to their phones during instruction, but in this case, I know that many of them do have their phone kind of nearby, because I'm also prone to facilitating a meeting and not realizing that someone is trying to get in because they were late and I've already started. So, I think the best course of action is just to connect with your teacher and ask what is their sort of system for, if possible, to be able to try to pull them back into the class. Was the best way to communicate in the moment situation. La pregunta, no sé si la leyeron en la caja de charla, pero la pregunta era sobre cuando los niños a veces son sacados de la clase por accidente, ya sea por el internet o por alguna falla por la computadora. A veces toma un poco de tiempo para que los maestros puedan darse cuenta que están esperando para regresar a la clase. Y la directora Collins sugiere hablar con la maestra para ver cuál es el procedimiento, qué es lo que usualmente hacen, porque en casos las maestras están ocupadas dando instrucción, entonces por eso a veces no se fijan si hay alguien esperando en el cuarto de espera. Pero comuníquense con sus maestras o las maestras de sus estudiantes para dejarles saber si están teniendo algún problema así con el internet o con su tecnología. Así les pueden dar aviso que esté al tanto de su sala de espera, como le llaman en Zoom. And we understand, we understand that there are those moments that are beyond your control and you're doing your best. And as long as there's just at least some communication so the teacher knows what's happened, we're not looking to punish children for being, kicked out and not being able to get back into a session. Sí, y entendemos que hay, a veces las cosas pasan, especialmente en estos tiempos y con la tecnología, ¿no? A veces pasan cosas y con que haya comunicación y haya el intento de que estén regresando o tratando de regresar a la clase, vamos a ser comprensivos, los maestros son comprensivos también, que a veces las cosas pasan, así que nomás hagan el intento de comunicarse y de tratar de meterse a la clase otra vez. That said, sorry, since we're on this topic, I kind of can't help this. Don't let your child tell you, there's no school this week, there's no school today, I'm kind of amazed by what we're hearing when we're making attendance calls from some parents. So yes, your child has school every day. Just because they're telling you they went to class, particularly some of the older ones, they may not have. So please do work with us so that if there is a gap in their understanding, we can get that child to make sure that they're connected and going to class. Y mientras estamos en esta tópica, en este sujeto, no dejen que sus hijos o hijas les digan que no hay clases. Hay clases todos los días. Así que estamos notando, oyendo algunos comentarios cuando estamos haciendo llamadas de asistencia, que los niños, los estudiantes les están diciendo a los padres que no hay clase o que ya se metieron y que la terminaron temprano, especialmente con algunos de los estudiantes más grandes. Están tratando de pasarse de listos y de decir que no hay clases o que se han cortado temprano. Así que por favor, sepan, estén al tanto de la comunicación con la escuela. Siempre va a haber clases, van a haber clases todos los días. Y sí, nomás estén al pendiente de eso, por favor. And if one of our teachers needs to have a sick day, they will contact you. So it is super important to be connected on Class Dojo so that you know directly from the teacher should there be an adjustment to that day's schedule. Y si algún maestro o maestra está enfermo o algo y necesita dejarles saber eso, ellos les van a dejar saber por Class Dojo.
Por eso es muy importante que ustedes como padres estén conectados con sus maestros por Class Dojo, porque los maestros les van a dejar saber directamente a ustedes todas las noticias y todo lo que está pasando en la clase. And Ms. Collins, I know it's almost 5 o'clock, 4 minutes till. I don't know if you want to spend a little more time on another topic on your slide, or there's several questions or comments coming through. So I don't know what your thoughts are on how you want to move forward. I can just, like I said, do a quick walk. There's only, I think, 3 more topics. They don't take that much time. I think this one and I think number 1 are kind of some of the ones that may have the most questions. Okay. So, if we want to just run through, and then I'm happy to stay on. I can't speak for you, Mike, but I'm happy to remain for questions for longer, for a little longer. Sure. So do you want me to just quickly go through what came through, I think? Why don't you take a look and maybe kind of organize? And I'll just highlight what are some of the things that we're doing to support students with unique needs. Que vamos a, como no nos queda mucho tiempo, vamos a tratar de repasar todo lo que queda de esta presentación de una forma rápida, ¿ok? Así que vamos ahorita a repasar las formas en las que estamos apoyando a los estudiantes con necesidades únicas. So for our English learners, I wanted to share that we are making sure that we have that designated ELD time in all grades, and we have purchased a supplemental curriculum for English learners in grades 5 through 8 so that they can get additional practice in a variety of vocabulary, word study, reading and writing skills to help them be able to reclassify. So, una de las formas en las que estamos apoyando a nuestros estudiantes que están de aprendizaje de inglés es con el tiempo de ELD. Les estamos designando a todos los grados tiempo de ELD. También hemos comprado un nuevo programa, currículo, para darles más apoyo y más, para que tengan más cosas que aprender sobre eso. We also do have some students who, based on last year's attendance during distance learning and teacher referral, are getting some additional assistance from our after-school teaching staff, our ACES staff. También tenemos algunos estudiantes que fueron referidos del año pasado o que estuvieron ya en este programa de ACES del año pasado y están recibiendo apoyo adicional durante sus clases de nuestros maestros de KEDS. For our students with special needs and IEPs, we've been meeting with all of those families and making sure that they know of our contingency plan so that they're getting their services during distance learning. And that team is also offering daily consultation for students and parents. Para nuestros estudiantes de necesidades únicas, tenemos planes de contingencia del IEP para garantizar la prestación de servicios y ese equipo de IEP está teniendo consultas diarias para apoyarlos. Mm-hmm. And we do know that, particularly in these times, that we have students who are experiencing various homeless situations, and we are connected with a lot of agencies in the community to provide supports. And as I mentioned before, this would be one group of students that we would consider for priority learning at school status prior to moving on to the cohort stage. También sabemos que en estos tiempos tan difíciles hay algunos estudiantes que estén pasando por tiempos difíciles que quizás no tengan hogar ahorita, así que tenemos varios recursos a los que los podemos conectar y estamos en asociación con agencias y fundaciones comunitarias. También estos estudiantes serían parte de ese grupo de prioridad a los que traeríamos de regreso a la escuela antes de los grupos mayores. Mm-hmm. We do have some things in place to address mental health and social emotional wellness. También tenemos algunas cosas, algunos recursos para abordar la salud mental y el bienestar socioemocional. Hopefully, as parents, you're familiar with the term CREW that we use to refer to our homeroom groupings, and students have a daily CREW meeting to do character lessons and social emotional skills lessons and to build those relationships. Tenemos las reuniones de equipo de crew que están dando lecciones
de carácter y son creadas por equipos de maestros. Let's see. We do have, our staff knows they can refer students for mental health support and outreach for students and families. And this kind of relates to number 3 also, that we do have some increased school counselor hours to ensure that supports are in place for behavior and mental health. Tenemos también un proceso para que los maestros puedan referir a algunos estudiantes o familias que necesiten apoyo de salud mental. Y también tenemos un aumento de horas de consejero escolar para garantizar que haya apoyo para los estudiantes. Our teachers did have some initial professional development on trauma, and throughout the year, that is a topic that we'll return to, as well as culturally relevant teaching. Just to make sure that we are connecting with students in a way that is affirming and valuing their what they bring to school. Al principio del año, nuestros maestros también recibieron un entrenamiento sobre el trauma, asegurando que todos los estudiantes sean listos. Y fue un desarrollo profesional y también... I'm sorry, what was the second part? Just culturally relevant teaching. Okay, vamos a tener también aprendizaje cultural. I'm not sure how you would say the second part, pero, o sea, entrenamiento para que pueda haber aprendizaje de cultura, aceptar culturas para todos los estudiantes, para que se sientan apoyados, vistos, escuchados y validados. Perfect. And finally, with our school counselor, we'll be able to directly or by bringing in some other experts to do some workshops for our parents related to mental health and parenting. Y finalmente nuestro consejero de la escuela va a estar haciendo algunos talleres con los padres sobre la salud mental y sobre la paternidad. Okay, all right, getting to the end. One thing we are required to do is to make sure that we are keeping our students attending school and engaging students and their families. La última parte o otra parte de nuestro plan es asegurarnos de que estamos involucrando a los alumnos tanto como a las familias. So Class Dojo and Seesaw are really kind of like the 2 main hubs for parents being able to interact with their child's teachers and also to see their child's work in progress. Entonces, Class Dojo y Seesaw son los programas que estamos usando principalmente para involucrar a los padres y mantener la comunicación abierta con los padres y los maestros. And we are trying to be very proactive with attendance. So yes, we are making phone calls every day. We are not trying to be a nuisance, and we're not doing it to punish anyone. Our goal is just really to find out what's happening and if there's any barriers to participation that we can help with. También estamos monitoreando la asistencia muy cercanamente. No estamos tratando de molestarlos ni de enfadarlos, simplemente estamos tratando de asegurarnos que no hayan problemas, que puedan estarse conectando y trabajando con los maestros y las familias para poder dar el apoyo que se necesita. And then finally, I won't dwell on it now, but I thank all those parents who participated in some other meetings this week where we talked about parent involvement policy and school parent compact that have been updated for the current learning conditions. Norma actualizada de participación de los padres y acuerdo entre la escuela y los padres. All right, and last but not least, we are making sure that we're going to continue to provide school meals for our students, as Mike announced earlier. Meals will continue to be free of charge for all students 18 years and younger through the rest of this year, through December 2020. Y también, como mencionamos antes, vamos a seguir proporcionando comidas escolares a los estudiantes gratuitamente a los estudiantes menores de 18 años hasta el final del año, hasta el final de diciembre de 2020. So those are the 7 topics that I had to share with you today. It is our goal to be able to put out the draft plan in complete form for you, because it will be on the board meeting for public hearing
on Wednesday, and you are also welcome to participate or to give commentary at that time. Entonces, esta fue la última parte de la presentación. Esto estará puesto en sobre nuestra página web y van a poder dar sus comentarios, sus opiniones sobre eso también. Okay, so the first question, Ms. Collins, was, and I forget who asked, but will the teachers host back to school nights to inform parents about the curriculum that will be covered this academic year like it has been done so previously? If so, when? You briefly touched on it, I think on slide number 4, where you talked a little bit about the introduction of new curriculums and whatnot, but I'll pause there and Miriam, if you can translate and then go from there. Ajá, la pregunta fue que si los maestros van a tener la noche de regreso a clase este año para informar a los padres sobre el currículo que están cubriendo este año académico, como lo han hecho en años previos, y si lo van a hacer cuándo. That's an excellent question. That's a question I'm putting to my leadership team, how we would like to schedule that. So it's on my to-do list. Another thing that I'm also thinking of doing is having our curriculum specialists be able to do some presentations on the curriculum because I think they also would be excellent at answering questions that parents have related to the curriculum instruction. Esa es una pregunta excelente y es algo que se le va a presentar al equipo de liderazgo de maestras para ver si es algo que se pudiera hacer. También está considerando la directora tener a la experta del currículo, quizás tener una junta o un taller para los padres para explicar todo lo que están aprendiendo los niños, porque ella podría darles mucha más información sobre lo que están aprendiendo. Okay, la pregunta que sigue es sobre asistencia. The topic is attendance, and Elizabeth Bausman already covered or answered it, but basically regarding attendance, if a student isn't connected at that time where a roll call is taken, what is that process? And Elizabeth mentioned that teachers do update their attendance at the end of the day if the child joined a bit later. Yes. Miriam, I don't know if you want to translate that or if you want me to. Yeah, I can go ahead and translate that. La pregunta era sobre la asistencia y qué pasa si un estudiante no esté metido todavía en su clase de Zoom cuando la maestra esté tomando la asistencia. Y la respuesta de la señorita Bausman fue que los maestros vuelven a revisar su asistencia, a tomar la asistencia al final del día y pueden agregar ahí si alguien se conectó después. Muchas gracias. And the last question I have on this, and there's just one comment in the chat box, which is a great idea, is regarding the schedules and changes that may or may not happen with, set schedules changes. So they're asking if teachers can communicate to parents. So, and I think this is something that you're working on really closely, Ms. Collins. Sorry, I was trying to read or where that comment was at. I think it might have been a private one. Okay, could you do that one in Spanish, please? Sí, so la pregunta era si podemos sugerir a los maestros que puedan comunicarse con los papás si de vez en cuando hay un cambio a los horarios, cosas así. Okay. And then, I don't know if you saw this last comment from Linda, just to comment homework groups. Julian set a homework time with 2 friends at 12:30. It works great. They chat as they do homework, almost like their social time. And then she comes in and helps them where they don't understand and need extra help. That's a great comment. That's a great idea. So un comentario de una de las mamás que su hijo y algunos de sus amigos están teniendo como un grupo de tarea, se juntan a las 12:30 y hacen su tarea y platican sobre la tarea, la hacen juntos y es como tiempo social para ellos y ya nomás cuando ocupan ayuda, vienen los padres y les ayudan. So, buen trabajo con eso. Just regarding the schedules, I'd love it if anybody would like to contact me about specifics. If you're talking about a primary grade teacher, so kinder, first, or second, I am learning that there is some misunderstanding about the schedule changes and that teachers have shifted appropriately
to doing small group work and assigning independent work to students who are not in their small group during math or literacy time. That's what happens usually when kids are here in the building as part of the instruction. So while it might feel like the schedule changed, and I apologize if it wasn't communicated clearly, they should still be doing math or literacy during the times that were given. But with the small group rotations, students may be doing different things during that time. Okay, y en referencia a la pregunta sobre los horarios y cambios de horarios de los maestros, la directora Collins pide que si le pueden dejar saber a ella de qué cambios estén refiriéndose para que ella pueda también platicar sobre eso. Sí hubieron algunos cambios que tuvieron que hacer, pero también algunas veces los maestros los ponen a los estudiantes a trabajar en grupo pequeño. Entonces todavía están haciendo matemática o lo que sea que estén haciendo, pero lo están haciendo en grupo pequeño. Entonces comuníquense con la directora y con sus maestros para poder saber cuáles son los cambios que hay. Okay, that's all the questions I got on my side. No tienen preguntas por ahí? I think you got a couple minutes. ¿Alguna otra pregunta? Okay, and just as a reminder for parents about the academic calendar, it's posted on our website under the parents tab on the main menu. So if you ever, are trying to figure out if there's actually school on said date, visit our website to verify that. Nomás quería anunciar que en nuestro sitio web tenemos el calendario académico arriba, donde está la opción de padres, está ahí para que ustedes puedan comparar sobre lo que les dice a sus hijos. Okay, well, I think that might be it. Was there a question out there? Or was that just background noise? Okay, pues muchas gracias a todos. Great work, team. Ms. Collins, great work. Ms. Ramirez, great work. We'll talk to everybody, I'm sure, soon. All right, thank you so much. Muchas gracias por sus comentarios y pensamientos. Thank you so much for your comments and your thoughts. It's always appreciated.